Allahumma sholli alaihi. Penyaring ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ila samawati hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa sayyidil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam idza marartum bi riyadil jannah fartahu faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, yang ulun hormati ketua RT, panitia, pembawa acara, dan seluruh hadirin wal hadirat yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, marilah kita banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, karena pada ini malam kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala macam-macam nikmat. Nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan kekuatan iman dan anggota badan kita sehingga kita bisa berhadir, berkumpul di tempat yang mudah-mudahan tempat ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun RT tadi di tengah jalan, tapi kita adakan di tengah jalan ini memperingati peringatan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka insya Allah semua yang kita laksanakan ini menjadi kemuliaan kita dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Kenapa sebab? Karena kita adakan di tempat ini adalah memperingati peringatan Isra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana peringatan Isra Mi'raj ini juga telah diperingati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Qur'an, yang mana ayatnya tadi dibacakan oleh adik kita Ahmadi tadi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala juga mengisahkan perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini selalu diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menyebabkan kita disayang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dihindarkan kita dari segala bala musibah, termasuk wabah yang sekarang ini viral di mana-mana yang disebut dengan virus Siti Corona. Corona ngarannya lah. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala hindarkan kita barataan. Amin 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, sebenarnya peringatan-peringatan seperti ini sudah sering kita laksanakan. Apalagi ini adalah bulan Rajab. Setiap datang bulan Rajab, di sekolahan, di madrasah, di masjid-masjid, bahkan tidak ketinggalan di komplek-komplek kita. Walaupun kata panitia tadi belum lagi
Musalanya belum ada lagi, tapi insya Allah mudah-mudahan malam ini kita berdoa hajat kita barataan dikabulkan Allah Ta'ala, berisi tempat musalla kita barataan yang di situ kita diadakan sembahyang berjamaah, diadakan pengajian, diadakan maulid nabi, diadakan TK, macam-macam. Insya Allah jadi kabul hajat kita barataan berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal kita sering sudah mendengar peringatan Isra Mi'raj nila dan kisahnya kada berubah. Mulai dahulu orang mengisahkan sudah habib kah, syekh kah, ulama kah, guru manakah, mesti Nabi kita berangkat mengendarai burak. Kada mungkin berubah pakai Innova apalagi Avanza misalnya. Nyata kada sudah. Siapa aja mengisahkan pasti mengisahkan Nabi kita Isra Mi'raj ini mengendarai burak binatang yang ada di dalam surga. Tapi kenapa maka kita setiap tahun diulang-ulang kisahnya? Padahal sudah biasa, sudah mendengar dan mungkin pian hafal sudah. Apalagi nang tua-tua makin naik kisahnya kayak itu aja. Kenapa sebab? Pertama kita hendak dapat barakahnya. Barakah mengisahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena bila kita mengisahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan hanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saja, mengisahkan para aulia Allah Subhanahu Wa Taala, mengisahkan Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Saman Al-Madani, haul guru sekumpul misalnya, dan semua aulia Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita kisahkan di dalam kitab manaqib disebutkan inda dzikril aulia tanzilur rahmat. Ketika kita mengisahkan para aulia Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang yang disayangi oleh Allah Ta'ala, maka Allah akan menurunkan rahmat kepada yang membaca dan juga yang hadir mendengarkannya. Ini ujian ulama adalah mengisahkan wali-wali sudah dapat rahmat, apalagi mengisahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka bila Allah Ta'ala itu buai Pak sayang, alahan pada laki sayang lawan bini, alahan pada sayangnya abah lawan anak. Kita menyayangi anak kita karena anak kita taat lawan kita, karena anak kita paasian lawan kita. Kita menyayangi bini kita karena bini kita ini masya Allah bermasak cara bisa. Kada lagi sudah laki menjablay keluar sudah. Kada lagi makan nasi kuning di luar. Kenapa ya? Bini bisa mengolah macam-macam sudah. Ya lah. Lalu akhirnya makan di rumah terus. Sayang jadi si bini kayak ikam aja bisa berataan sehingga duitnya berapa aja hendak bini diberi. Tapi amuninya saraba kada bisa, ya kan? Anak kita nakal, betagih kawin umur sudah 35 tahun ya kada dikawinakan juga, disindir-sindir sudah. Tuh bah saya bahaya kawin sudah saya kawin. Biar dah orang ikam berusaha kawin di sini. Ikam berusaha kawin. Kenapa ya? Ini kada disayangi. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala nang paasian kah, nang penyembahyang kah, nang kada penyembahyang kah, nang rancak main bedom kah, nang rancak bergantung baterai sampai berjepitan sampai ke bawah-bawah berjepitan macam-macam, tetap aja disayangi Tuhan pada taatnya. Itu bedanya kita lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita sayang lawan kawan kita, lawan bini kita, lawan anak kita, karena inya baik lawan kita, karenanya paasian lawan kita. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala maasi kada tetap disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kadang-kadang nang ada penyembahyang itu bila tasugih pada nang penyembahyang. Nang penyembahyang maka masa tahu hutang di mana-mana ya lah. Tapi nang kada penyembahyang, hayam orang pindah hilangan, ini aja mah ambilnya terus juga. Saraba maksiat tapi pindah nyaman aja. Nah, ini di dalam dunia. Tapi kalau di akhirat Allah Ta'ala bedakan kita, yang mana yang maasi, yang mana yang taat, itu yang paling disayangi Allah Ta'ala. Yang dalam dunia dahulu disayangi, sekarang di akhirat dibawa oleh malaikat-malaikat Zabaniyah, dibawa ke dalam api neraka. Bahkan bukan di atas saja, dibawa sampai jadi karaknya, sampai jadi nih tukang apa pembenam api neraka. Kenapa ya? Banyak benar berisi maksiat, banyak benar berisi dosa, tapi diberi rezeki oleh Allah Ta'ala terus rezekinya membawa kepada kesakitan di akhirat. Mudah-mudahan kita berdatang selamat dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Yang kedua, selain daripada kita mengharap rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, barakah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala,
yaitu sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artis-artis tupang ya sebenarnya hari dikisahkan. Raffi Ahmad bilang terkenal seduniaan, padahal bakal warga kada kita lawan guru namanya tahu banget. Kenapa ya? Karena manakib-manakibnya dibaca saben hari dikisahkan. Subuh sudah berita selebritis binatang-binatang film sudah dikisahkan, sudah banyak bangun guling sudah ada kisahnya, sudah. Jadi kita ini hafal barataan sehingga kita kadang-kadang bergaya sebagai mana gaya mereka, rambut nah kayak orang Korea, kayak bulu ayam besapuh nah segala cat kuning hijau macam-macam. Nah, kenapa ya? Karena manakibnya dibaca sebentar hari. Tapi kalau Nabi Muhammad SAW setahun sekali aja. Ya para habis sudah Isra Mi'raj sudah, imbas sudah habis, amu kada pengajian pian, apalagi belum ada langgar lagi ke mana kita. Amu kada rajin-rajin menunti ke pengajian guru-guru, insya Allah kita kada tahu kisah Nabi. Maka Nabi ini yang pacangan menyelamatkan kita dunia akhirat. Amun wahanang artis-artis tadi itu belum tentu menyelamatkan, tapi kita masya Allah gaya hidup kita, baju kita, segala rambut, segala anting, segala galang kayak artis, padahal ngarang galang gak tahu warai galangnya kada bisi modal itu mirip naran buahnya tadi. Nah ini belum tentu menyelamatkan. Nah ungkapan rasa syukur kita kepada Nabi Muhammad SAW, dan ini adalah bukti kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memperingati Isra Mi'raj ini, Allah juga memperingati. Harapan kita mudahan kita dapat rahmat Allah, barakah Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita ungkapan cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi apa? Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang cinta kepadaku akan bersama aku kini di dalam surganya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah harinya bersih ya Allah. Tadi pinanya siang tersore tadi belum bisa hujan sama jauh Ustaz Kadir. Kita saya di lapangan aja, nah di lapangan ini rawan nih, bisa berlomba di banyu kinanya. Bisa licak jalannya. Tapi alhamdulillah mungkin ada di sini nang pengarahnya itulah nih tukang nang anti air ada di sini. Pawang hujan sama ada sudah. Alhamdulillah ini mudah-mudahan acara kita diberkahi Allah Ta'ala. Awal-awal kita awal-awal kita walaupun belum ada langgar, belum ada musal, tapi semangat hendak memperingat Nabi kita nih. Walaupun ada langgar tetap kita di jalan kita adakan untung royong kita. Alhamdulillah terlaksana juga akhirnya. Nah, ini artinya diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika sebelum Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diberangkatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu, di dalam kitab Dardir disebutkan bahwa Nabi ketika itu berada di Hijr Ismail. Hijr Ismail itu malah di Higa Baitullah, ada nang bakandang sedikit. Nah di situ Hijr Ismail. Nabi di waktu itu sedang berbaring dengan dua orang laki-laki. Yang pertama dengan paman Sidin yang bernama Sayyiduna Hamzah. Yang kedua dengan sepupu Sidin yang bernama Ja'far bin Abi Thalib. Lalu sebagian ulama kita menyebutkan kenapa waktu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dijemput oleh malaikat Jibril itu sedang berada di Masjidil Haram, bukan berada di rumah, bukan di rumah bini Sidin, bukan di rumah paman Sidin, tapi di Masjidil Haram, berada tepat di Higa Baitullah. Karena di waktu itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini di bulan itu dikenal dengan Amul Hazan, tahun kesedihan. Nabi ini kada tapi ada berdiam di rumah, kada sanggup Nabi kita guring di rumah Siti Khadijah. Kenapa sebab? Karena Nabi kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan dua musibah. Pertama meninggal paman Sidin. Ulun sambil berjalan-jalan lah, pian duduk aja. Nah ini hanya sekali ulun bujuran yang di lapangan kita hanya sekali aja. Biasanya di masjid, di langgar, bebas kita hari ini anginnya ada. Dan pian mun kada angin juga angin asli aja aslinya.
Nah, jadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di tahun itu disebut tahun Amul Hazan, tahun kesedihan. Nabi telah ditimpa musibah dengan dua orang yang paling disayangi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama meninggal paman Sidin yang bernama Abu Talib. Abdullah ayahandanya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Talib pamannya. Ini paman Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam paling lawas menggaduh Nabi kita, paling membela Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berapa kali buan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Janda aja, buan Abu-Abuan datang lawan paman Sidin ini. Ya Abu Talib, pian ketua kami, pian tokoh kami, tolong tagurakan tuh nah anak-anakan pian Muhammad itu jangan lagi mencela Tuhan kami, jangan lagi sudah menyiarkan Islam. Udahnya hendak apa garang, nya hendak sugih kami cariakan duitnya, nya hendak bebini bungas kami cariakan di Arab ini. Orang Arab itu pian kada kayak kita orang Indonesia nih Pak, kita nih hidung mancung cuma ke dalam mitak bahasa Banjarnya, awak hirang-hirang pulangnya lah, awak keranda, kemudian bila tampur angin melayang-layang sedikitan. Ini kita orang Indonesia nih. Orang Banjar tambah pulang behingusan pulangan ya pulang, seakan hujan sedikit aja kita sudah lilihan hingus sudah. Kalau orang Arab itu kalau nya bungas tuh asli bungasnya. Nah kada busabah bang pipi kan sudah merah pipinya sudah. Ada kita mengkada gincu diandaki 2-3 kali sini hanya mau apa tulis kaneng nah sampai nang apa ngarannya tuh harang-harang disapuakan pas hari hujan kayak pantola lagi sudah hanyar bungas kita. Tapi kalau orang Arab itu aslinya ya memang diciptakan. Coba kalau saya kita melihat orang Arabnya, kalau ada Habib tuh lah, Habib ceramah ya Allah, nah hidungnya mancung, awaknya tinggi pulang, ya itulah orang Arab asli. Karena Habib-Habib ini asalnya di sana barataan. Muhammad ngarannya kan bagus-bagus, Muhammad bin Hasan bin Ali bin Muhammad bin Muhammad SAW. Ada ngaran kita binnya nih paling nang bagus 3 ikung aja, nangnya bin Capal bin Hambal bin Amud macam-macam lagi sudah. Ngaran kuitan kita nih Allah, coba sekadar disebutkan aja kesupan menyambat. Karena kita ini dahulu orang keharingan, orang kita ini kan lain orang Islam asalnya. Nah kalau orang-orang Arab itu ini ada seorangnya bungas-bungas sudah. Itu para habaib Syarifah Buhan bin Habib bungas-bungas juga, menandakan Nabi Muhammad bahar itu bungas orangnya. Orang Arab bungas-bungas orang. Coba pian mudah-mudahan kita bahagia umrah barataannya lah. Nah ika hendak napa garang, hendak bini bungas kami cariakan, hendak jadi raja kami jadikan kami angkat jadi raja. Cuma ampih sudah, jangan lagi bacaan sudah, jangan lagi menyiarkan Islam, jangan menghina Tuhan kami lagi sudah. Nah ujar Abu Talib, ya Muhammad tuh mendengarlah. Ujar Abu Jahal, ampih aja sudah jadi kayak apa. Nabi kita ini sedih pian, dikira Abu Talib ini kadang membela lagi sudah. Tuh mendengarlah buahnya 2-3 kali sudah mendatangi ikam kayak apa menurut ikam. Wahai pamanku, seandainya matahari berada di tangan kananku, bulan di tangan kiriku, artinya seluruh dunia diberiakan lawan aku, tapi aku ampih menyiarkan Islam. Kada aja Nabi kita sampai kamati aku akan menyiarkan Islam. Ujar Abu Talib, hai Abu Jahal, Abu Lahab, dengarlah tuh jangan anak-anakanku Muhammad, udah berikan barataan, bukahan barataan Abu Jahal tadi itu nyawani Abu Talib ini. Nah, perlu juga agama itulah dibela oleh orang nang wani-wani. Ini preman bilang duduk di atas panggung karaoke barataan. Orang nah di masjid nah pian guruai ceramah aja, sandal pian ulun jagakan, kendaraan ulun jagakan. Nah itu preman nang baik ngarannya. Ini bila ada artis bilang no, jangan naik no aja. Kelihatan pusat bulu-bulunya kelihatan. Membela bukan artis tuh bang sudah. Seharusnya kita nang hebat-hebat itu kita berdiri di belakang ulama kita. Siapa aja nah hendak manupian ulun mantapnya. Ini guru kayak apa hendak wani berceramah di anda kesidin lading di atas kendaraan. Awas sekali lagi pian datang jangan bayam sudah. Tapi kalau preman ini membela Islam, jaya Islam itu. Nabi kita tuh boleh berdoa, Allahumma aizal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah muliakan Islam dengan 2 Umar.
Umar bin Hisham, Abu Jahal. Karena Abu Jahal ini preman juga, gagah juga orangnya, kadewani juga orang nalain non Abu Jahal. Dan Umar bin Khattab. Nah, Umar bin Khattab ini makin nyai lagi sudah, ditakuti orang barataan. Ya Allah, muliakan Islam, tolongi Islam ini nah supaya Islam jaya dengan salah satu dua Umar, terserah pian. Umar bin Hisham kah, Abu Jahal kah, terserah mau masuk Islam, atau Umar bin Khattab kah, terserah aja, yang penting ada di antara berdua ini yang akan membela Islam. Ternyata nama masuk Islam adalah Umar bin Khattab. Dasar bujur juga ya. Dahulu orang gue kadewani sembahyang di mana tuh? Di Baitullah tuh kadewani sembahyang mahada Baitullah, coba aja sembahyang hanya angkat takbir tawa kurang kepala sudah. Wah, ini kita anak sembahyang kada ada yang menghantamnya lagi, sudah bebas di mana aja sembahyang. Kalau dahulu coba nih angkat takbir mahada Baitullah, Sayyiduna Abdul bin Mas'ud, ya Rasulullah, ulun minta izin hendak sembahyang di higa Baitullah. Jangan, ya Nabi itu orang kafir ada di mana-mana. Kalau saya di rumah aja sembahyang. Corona ada. Hati-hati sembahyang misalnya nih. Nah, ya Allah, luar biasa li berita nang corona ini sampai ke kampung-kampung nang kada tahu di corona tahu juga. Orang nang menuri mengatakan kada wani juga sembahyang. Pas bandar lang tapi nalan nang koler sembahyang dasar sembahyang juga. Jangannya corona aja tiap tahun jan. Nah. Mati tahu lah. Kada lagi takutan lawan Israel, lawan corona aja lagi takutannya sudah. Padahal aja apa? Kullu nafsin za'iqatul maut. Mati rahat sembahyang kah? Mati rahat di masjid kah pian, atau mati di jalan kah? Ini mati juga. Kalau mati rahat sembahyang, rahat di masjid, insya Allah kita husnul khatimah. Kenapa ya? Mengamalkan sunnah Nabi. Pas mati rahat sembahyang, rahat di rumah main catur, hablong nam. Ya, berokok aja mati. Nah, ada tahu kita mati apa itu? Nah, tapi ya sama aja yang mana yang penting kita mudah-mudahan selamat barataan. Setelah Umar masuk Islam, Sayyidina Umar ini pengumuman di mana? Di higa Baitullah. Hai orang-orang Quraisy, hai Bani Mahzum, hai Bani Muthalib, hai bubuhan nang Makkah barataan sini. Tahulah sudah, adakah manangar habar sudah? Jadi jarbuhannya kada tahu habar napa garang. Habar nang hanyar ni adakah sudah mendengar? Kada tahu je orang. Habarnya Jesiden Umar berislam sudah. Amun hendak anaknya jadi yatim, bininya jadi janda, hadangi Umar. Umar lewat jalan sana. Amun hendak bininya janda, anaknya yatim, hadangi Umar. Sayyidina Umar keluar. Kada ada yang wani mahadang. Apa punang parang karis segala bayat ajak di pinggang sudah. Coba ini mahadang. Anaknya jadi yatim, bininya janda. Sumbalih sidin warai. Kada wani orang kafir Quraisy ni mahadangi Sayyidina Umar. Imbah itu kada lengkap. Sayyidina Umar datangi pulang ke rumah-rumah buhan Abu Jahal. Abu Jahal, napa jawabnya? Dengarlah kabar sudahlah. Kada tahu Umar berislam sudah. Oh iya kah ya? Kayak itu warai. Coba ini nang lain, tempeling Abu Jahal doang sudah. Nah ini sehingga kuat agama Islam dengan sebab Sayyidina Umar. Kuat agama Islam dengan sebab siapa? Nih paman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah meninggal pian paman Nabi kita nih. Masya Allah, sedih Nabi kita ini. Kenapa sedih yo? Bah, paman seorang. Yang kedua ini yang paling ditakuti oleh orang kafir Quraisy sudah. Mazalat Quraisyun ka'ata anni hatta mata ammi. Senantiasa orang kafir Quraisy ya Nabi takutan lawan aku selama Abu Talib masih hidup, selama pamanku masih ada. Setelah paman Nabi meninggal dunia, Nabi kita ditindih lawan kotoran onta, Nabi kita ditarik lehernya. Itu setelah Abu Talib meninggal dunia. Wani orang kenapa? Kada ada lagi sudah nang waninya, nang mahantam, nang membela Nabi ini, nang keluarga tuh kada ada lagi sudah. Nabi kita sembahyang kada kawa bangkit daripada sujud. Sekalinya ada kotoran unta di atas bijian parut unta tuh nah diandak kayak apa kita mengangkat. Hah? Kenapa ya? Pendukung sudah kada ada lagi sudah. Kada lawas pian di dalam kitab Rahikil Maktum disebutkan 3 hari belum hilang sedihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal pulang bini Sidin. Siapa ya bini Sidinnya? Siti Khadijah. Nah, Khadijah di zaman Nabi itu setia. Khadijah wah ini masya Allah menghabiskan duit wara misalnya tuh lah. Nah ini Siti Khadijah radhiyallahu anha luar biasa. Jadi bini Nabi nang pertama, nang pamulaan mengawali Nabi, nang pamulaan manduiti Nabi ya Khadijah ini orangnya.
Selama Nabi kawin 25 tahun buai kawin lawan Siti Khadijah inilah kadsuh bakalahi piring mangkuk kadsuh melayang-layang mun kita tahambur piring panci rata balik macam-macam disipakna laki mana nasinya lambat bemasak ya gugur panci ke dapur. Nah bakalahi tapi itu biasa dan nangka itu ya Allah berumah tangga ngarannya tuh yang penting jangan beimbay sariknya begilir aja. Amun beimbay bakalahi bisa perang tapi kalau nya begilir saya ikung guring saya punya bemamai tinggalkan guring itu pulang bemamai pulang kada mau jadi tapi lebih imbay muar bungol pian tambok pian nih dia sarikan nambungol aja kutalak 3 aja guring di pelataran lagi sudah maka bila tak ucap talak 3 itu kan kalau dibuliki lagi sudah bentuk jurang bahari hati-hati pian marah bakalai tampar lamari aja tampar TV aja misalnya jangan orangnya ditampar nang ditampar bini saurang juga giginya pacul mbak sudah pacul gigi apa yang jadi gigi ikam jar napa ikam menampar tadi jar astagfirullah ada tahu aku jar nyala waktu menampar tuh syaitan nang laki saking sariknya mencari bini nih tapih dia tarik dibampa-ampai sampai kelihatan burung garuda di bawah mana biniku jar nah kelihatan sudah ini emosi tapi mbak sudah sadar ya Allah supannya aku sabulan kisah gitu aja orang wah jurang sidin sarik lah hati luar biasa kadang ingat diri lagi. Tapi kalau sudah sadar imbah tatalak bini ku talak 3 ajar nah ke dapur rumahnya bemasak kada bini tuh nata pasi baju mbah sudah syaitannya hilang hari dingin hari hujan nah gajin ada nang di japa-japa ini kada ada lagi sudah akhirnya nampak ya Allah jangan nyasar lagi sudah tapi kada kawal lagi sudah jangan sampai kita nang kayak itu tuh lah. Ini Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lawan Siti Khadijah luar biasa mesranya sidin. Nabi kita bakhalwat di Gua Hira kadang-kadang 7 hari kadang-kadang 10 hari 14 hari sampai kadang-kadang 40 hari Nabi bakhalwat. Siapa nama antarin nasi segala sambal iwak macam-macam tuh ke atas tuh bini sidin Siti Khadijah naik ke atas gunung padahal pian mudahan kita kasana barataan ginanya lah 3 jam wah ini naiknya 3 jam kayak apa bahari itu bahari wah ini ada tangganya sudah nah itu 3 jam mam kita melihat kayak apa bo naikkan ke atas kedua ini guru aja kedua ini melihat gunungnya jadi tinggi. Nah Siti Khadijah ini diriwayatkan orangnya gemuk lamak naik ke atas kayak apakah ya Rasulullah ya Muhammad ini makan dulu pian turun gina kita mau lamak turunnya begulur lagi dia gugur lagi ke bawah sudah. Nah sore kena naik pulang ke atas kadang-kadang isok naik maantari dan hakunnya bini ini makanya selama Nabi kawin dengan Siti Khadijah kada ada ilham kada ada wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Nabi ini kawin ke lain itu kada ada cukup Siti Khadijah aja sudah selama 25 tahun kada ada Tuhan menyuruh ya Muhammad kawin pulang kada ada. Nabi kawin dengan Siti Aisyah, Siti Saudah, Siti Zainab, Siti Maimunah segala 9 orang itu setelah Khadijah meninggal dunia. Ya tadi jolon tadi itu nah bisa bemasak padahal pian Khadijah ini sugih orangnya. Rumah sidin sanggup menampung seluruh penduduk kota Mekah pada waktu itu. Kenal pada rumah nang Haji Ijai di rantau tuh lagi. Kenal pada lapangan gulup kira-kira. Seluruh penduduk kota Mekah seandainya simba undangan kada masang tenda lagi di rumah sidin aja. Kenal orangnya sugih. Hai Muhammad uja orang kafir ulun hakuna masuk Islam ungkusi bini ulun uja Siti Khadijah ungkusi duitnya banyak aja. Nyaman kalau duit ada nih. Cuma kada ada duit. Kada kamu lah langgar kita. Rapat jar ketua kita nih mulai langgar kayak apa nih nang 4 rapat tukang bakso tukang pintol gitu aja nang hadir nang hubungan Haji Amas Haji Baras kada umpat Haji Batu Bara kada umpat juga ada mau tontong pundasinya warai 5 tahun tapi bila turun berlima aja kan yang lah nang Betoko Amas datang nang Bus Batu Bara ada datang kemudian pulang nang Bajuar Intan nang sekali seminggu ke Palangka sekali seminggu ke Malaysia turun juga sih sambil limbah maghrib aja nah musyawarah nah palanggar kita nih dah aku langgarnya aja sebijian sekalinya sih Din mulai langgar setengah tahun aja jadi sudah ya Allah kayak kita baca nang kayak ini nih amuninya nang hadir tadi nang kada berduitan pian bingung kenapa kita acara kada kan ya iya saran nikah kenapa aku nih tasarah situ aja jar kenapa makanannya nih
timpi cukup ajar. Tapi munnya datang ben Haji Baras, Haji Iwak, Haji apa lagi nih Haji. Nah Haji Hintalo ada juga datang. Nah pandang kita nih, aku sapi seikongnya sudah. Aku gurunya lon maulidnya. Hah? Selesai sudah kita sudah. Aku akuannya berlima aja lancar sudah. Tapi apabila kada datang nang sugihnya tadi nih kada didukung nih lah. Ada pacangan jalan acara kita. Hah? Kada ada. Imbah meninggal nang sugih-sugih tadi asalnya sapi acaraan terus. Bila acara maulidan besar acaranya, kenapa nang sugihnya masih hidup? Imbah baganti anaknya hintalunya waram lagi sudah. Kada lagi nyembelih sapi hintalu ayam tuh dan bala ampat. Masya Allah, kasihan kanakan makanan biasanya di pondok ya Allah, iwak kering, kemudian pulang timpi, sekali sarwanan timpi pulang makanannya. Maka diharap-harap mudahan ayam kambing. Nah, ayam juga makanya belah 25. Ada nota dapat kukunya warai lagi sudah. Nyala nah. Ya barakit-rakit kalau berenang-renang kata bian bersakit-sakit dulu kayaknya sakit pulang. Salah. Kayaknya nyaman nyala. Kayak ada orang menuntut ilmu itu nyaman. Pasti sakit dahulu kayaknya sudah hanyar nyaman. Nah, meninggal Siti Khadijah ini makinnya Nabi bertambah sedih. Ini bini yang paling paasian lawan Nabi, sehingga Nabi kita ini kada hakun lagi guring di rumah. Coba pula kita nilai misalnya tulah pian tulah 25 tahun tak kumpul lawan laki, masya Allah laki baik benar, bini baik benar. Sekalinya meninggal si bini tadi nih, assalamualaikum, waalaikumsalam. Paling sekali berputar-putar, kada lagi berdiam situ sudah. Buka kamar kegenangan bini, buka apa dapur ada bini bermasak, padahal kada ada bermasak. Nangis akhirnya ke mana buka ya ke masjid Nabi kita kada, tapi ada guring di rumah lagi sudah. Nabi banyak di bulan itu banyak munajat di Masjidil Haram. Ini pelajaran bagi kita barataan. Apabila kita kena musibah jangan lari ke HBI. Nah tahu lah kita anak ini tahu nih, jangan lari ke tuh pembatuan situ, lari ke masjid. Makanya perlu diulah, musalah harus diulah ya Allah. Ketika disariki bini lari ke rumah, lari ke masjid, buka kipas angin, ya Allah biniku ya Allah, kenapa ini ya Allah, minta lawan Allah Subhanahu wa taala kalamas, karena masjid musalla langgar itu adalah tempat curahan rahmat Allah. Allah taala menurunkan rahmat